Telegiornali in sardu, trexi de su mese friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Cuncursu Fueddus asuba 'e perda, in Narcau, in s'oratoriu de sa crèsia de Santu Nicolau, sàbudu passau ant premiau a is bincidoris de su cuncursu literàriu Fueddus in sa perda. Su cuncursu teniat s'intentu de avalorai sa poesia e de promovi is artistas chi si ddoi dedicant. Sa particularidadi de su cuncursu est chi is poesias chi bincint ddas ant a intzidi in perdas chi a pustis ant a collocai in puntu diferenti de sa bidda po dda cuncordai. Is poesias ddas at lìgias Angelica Piras chi at bintu su cuncursu ocannu passau, acumpangiada de su violinu de Renata Succu. Sa de duas editzionis dd'at sustentada cun praxeri su Comunu de Narcau e dd'at cuncordada s'assòtziu culturali Nulacadu. Casteddu gioga e bòcia, su Casteddu s'arrendit a sa cabolista Juventus. Is arrubius asulus ndi sunt essius bintus po dus a zeru de su stadiu Sant'Elia prenu a cucuru. Is biancu-nieddus si funt amostaus cun una dopieta de Gonzalo Higuain, tostau e dispiadau. Ant pigau profetu de is unicas duas ocasionis lassadas. Su Casteddu at batallau beni contras a sa Juventus, prus che totu in su primu tempus, mancai s'ùnica ocasioni siat lòmpia a pagu minutus de acabai sa partida a is peis de Pisacane, chi at tzerriau a Buffon a cumprì una faina manna. A s'acabu sa Juventus, in superioridadi numèrica a pustis de nc'essi essiu su casteddaju Barella, s'est acostia a su de tres gol cun Mandzukic e Dybala, però incapas dd'iat essi stètiu unu resurtu tropu lègiu po su Casteddu, chi at giogau una bona partida disafiendi a sa prima de sa classi. Emotzioni manna antis de su cumintzu de su disafiu, candu su presidenti de su Coni, Giuanni Malagò, at cunsinnau a Gigi Riva sa cannaca de oru. Carbonia Sport, In sa de tres gerronadas de torrada de su campionau de giogu 'e bòcia de promotzioni, su Carbonia at pigau torra velotzidadi conca a sa zona arta de sa classifica, bincendi in Tramuda a su Ceraxius po dus a zeru, gràtzias a is gol de Contu e de Demontis. Is biancus asulus ant arrescatau sa pèrdida tenta domìnigu passau in su disafiu contras a su Caruluforti. Is piciocheddus intrenaus de Andria Marongiu funt a cuaranta puntus, atesu dus puntus sceti de sa cabulista Samassi. In crai sarvesa, bìncida de fundamentu po su Caruluforti chi at bintu po cuatru a unu contras a Santu Marcu Assèmene. Is tabarchinus ant arrepìtiu sa bìncida de domìnigu passau contras a su Carbònia. Atopu difìtzili a s'imbessi po sa Monteponi Igrèsias, chi at pèrdiu po tres a zeru in Aristanis contras a sa Tharros. Is arrubiasulus funt firmus in su logu antis de s'ùrtimu cun catòdixi puntus. VBA Olimpia Sant'Antiogu, At pèrdiu po tres a zeru sa VBA Olimpia Sant'Antiogu in Tramudu contras a sa càbudu in lista Saronno. Su Saronno at annuddau s'afracu de de Santu Antiogu gràtzias a una defensa forti de calidadi manna. S'Olimpia, de dogna manera, s'est presentada in Lombardia cun una formatzioni noa, Longu e Dalmonte in diagonali, Usai e Meleddu in su tzentru, Genna e Crusca a istrecai e Moci liberu. Po cantu pertocat is puntus pagu cosa po sa scuadra de Santu Antiogu, Genna e Dalmonte noi puntus, Crusca seti. A pesai de ai pèrdiu po tres a zeru sa Sant'Antiogu bòcia a manu abarrat in postura bona de classìfica in su de cuatru logus cun trintatres puntus, asuba meda de cantu pariat a cumintzu de temporada.